Ya, Mama minta tolong beliin sabun ya. Ayah lagi batuk, Mak. Pasti kebanyakan es tuh. Ya, Mama minta tolong ambilin kue tempat Umi ya. Ayah masih batuk, Ma. Es terus. Dari mana ya? Ayah beli es. Ini yang bikin batuk. Lagi ngapain, Pak? Lagi duduk, udah mau maghrib, sana pulang. Oke. Tak cariin, udah mau maghrib kok belum pulang. Ayo, mau pulang. Ya, ambilin air putih dong. Siap. Ini, Pak, air putihnya. Itu kan susu ya. Ini kan warnanya putih, Pak. Maksudnya airnya tuh yang bening. Oh. Ini, Pak, air beningnya. Kenapa pakai gayung? Kak bau durian ya, Mah? Iya ya, ini kayak baturan ya. Yuk kita cari yuk. Itu tuh, Mah. Iya ya, Kayak papa loh, Mah. bener. Ayo. Kan durian nggak bagi-bagi. Kalian mau? Nih, buat kalian semua. Yuk kita makan yuk ya. Yuk. Hah? Ini mah udah habis ya. Dasar. Ya, Mama punya donat nih. Mau nggak? Mau lah. Stop. Tangan kotor mau makan donat. Cuci tangan dulu sana. Nama donatnya. Ya, habis. Kelamaan sih.